Pangambatan ni tano manang bronjong na dipatupa sian kawat di huta Sibolahotang Sas, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, disegai halak di tanggal 10 bulan 1 na salpu. Alai sahat ro di tanggal 17 bulan 2 na salpu ndang adong dope na mangaluhon parkaraon tu polisi. Mangihuthon hata ni Amang Dongan Silalahi, parhuta Lumban Bulbul, nampuna jabu parborngina di Sibolahotang Sas di ari Rabu tanggal 17 bulan 2 na salpu mandok, pangambati ni tano manang bronjong on dipajongjong piga taon na salpu. Tingki manjabat dope Amang Budiman Nadapdap gabe parhobas ni DPRD Provinsi Sumatera Utara periode 2009 sahat tu 2014. Alai ndang diboto nasida ala ni aha, adong ma halak marinisial LP manegai pangambati ni tano on di bulan 1 na salpu. Diponggoli si LP do kawat pangambati ni tano i, jala dibahen ma kawat i gabe parbalokan ni ibana tu jabu parbornginan ni Amang Dongan Silalahi. Jadi, seingat saya, dulunya itu dibangun pemerintah pantai Lumban Bulbul dengan Sibolahotang, itu pemerintah membangun bronjong itu waktu pemerintahan Bapak Budiman Nadapdap, anggota DPRD Sumatera Utara. Jadi, menurut seingat saya dulu, waktu dibangun itu, supaya mana tahu air Danau Toba meluap, supaya gimana lah, Pak, supaya jangan air danaunya mungkin tidak mengikis pasir-pasir yang ada di pinggiran. Yang saya tahu, pengrusak itu yang membuka, saya lihat sendiri bronjong itu, marga Napitupulu, warga Jakarta. Jadi, dibukalah bronjong yang ada di pinggiran itu satu tingkat. Jadi, memang sudah kita tegur bahwa bronjong itu adalah milik pemerintah. Tapi orang itu bersikeras untuk membukanya. Jadi, yang saya tahu bahwa milik pemerintah itu harus ada izin dari pemerintah untuk membukanya. Hirim do roha ni Amang Dongan anggiat ro pamarenta mandulo pangambatan ni tano na disegaina i. Lumobi saparbinotoan ni nasida pamarenta do na pajongjong pangambatan ni tano i. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.